mati yo jalan Bapu sembahyang ada itulah sangat ada bodohnya orang hanya sangkotu dan kembali buja hanya sangkotu lah kali dunia takkan hanya sekali berjomalah kamu manen bala di rusuh kita masih wasalah tu ada video lah jo kalau kanai lai permanyanan tapi ko indah jo abu katinga kana umarani damana bagini balabi bana cari piti indah di kana oh itu kamati yo sangko salang indah ko bali nyawa ko butuh jawab ko diganti jo kalau gitu sampai mati hati ko ele sejo kapan orang bari kainan putih indah baraki nyo sajo indah baladi barako namanya sakit mulia awan paya ayuran mulia itu ada pengajian sakian diagi sakian unu di kami badu sinar barapi di mongko bersama kadayo sinaburo balam kadayo sinaburo balam sayok nalapat maraukan dalam garam sayok lapat maraukan dalam garam oh sana babadi salari buana sana babadi salari buana oh kamila babane maru ujo parangina kami babane maru ujo parangina
Ya Allah Rabbi batuan gitu Nabi Muhammad Pangulu gitu Aisyah Begitu lan sudaru Assalamualaikum Asabah kasidah Mulanya kami Nanya lo datang Di tapati alik Lapan wadi orang Sudah tirai lagi-lagi Ila saudara rantang segala lampu Ila saudara pasangan ini aja mama ala pandai batinga memandanang rupiah 107 janang atau mana siang siria jo pinang tambah lagi timako joroko ko ada depan nanti lah sadang elo dua lah baropo makalah basentu segala sia diri lah telah biaro baso mandangan di sekolah kami kan kumarisan saya mengaji ada diri kami tak pandai di sekolah namu ada rampai ke sebelum negari ada balai-balai tapi kali penghulu mati jo pegawai di sekolah kami kan kumari rumi kan mengaji sara alimu tauhid di sekolah namu sara rapati sebelum negari ada bamusaji tapi kali bilal imam jakati yang tak kau kacino manjua pinjai anta ko manupu agaram kalawi anta ko ado untuk tasapi kana malubang jarum pinjai sabuah lagi pasal pengarang ko jawab jalan la banyak dipandang la banyak diresai umur ko panjang muka sia diri nak ko marina datang nari jauh tamula datang la baduyun kaini nyo sidang hendak menangakan cerita silawai Antarunya kami nado pasang sinar berapi jo panajuna kala samu datang ko silawai sinar berapi dimisalkan orang beribarat balai kota padang panjang balai nyurami pagi jo patang obi barabendi jo koreta loya nyampai ko ado urang manompang kapai atau kapulang nak papindi ancak nak bakusia bujang kudu nak kapu alarinya nak kancang sinar berapi untuknya malam bendi nyamur kudu patah pinggang lari menaikui depanyaki jo malam main tulah tatuno paye lima lam nasi karang dengan bismillah Bali
la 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 di paninga no de la ku na mo nyo ya mo la la da ada mo la yo le tam la na la ka di ju ini la la ala Allah iyo Manga pola inna
jalanan terang lurus ado terentang enggan menempuh tentulah malam arti yo jalan oi sahabat yo larukun ai satu josalan itulah jalan di orang syariat siapa menempuh oh tentu selamat siapa meninggalkan lada tentulah sesat kebanyakan umat lah dimasuk sekarang kamu diamal lengah-lengah mencari nafas parilakannya dari mulut pagilah sampai sampai tu la di panna orang la putih kapal oleh pengalaman sekali tidak papuwe sembahyang itulah sangat ada bodohnya orang hanya sangkotu dan kembali buja hanya sangkotu lah kali dunia takkan hanya sekali jo kalau kanai bermanyanang tapi ko indah jo abu katingang oleh tangan lampu dibawa pulang oleh pikir mana oi pulang dari di dunia mengatuk dalam mengatukan senang lay ambil doper itulah orang lain yang ngomongnya ke dalam darahku lai badan tercampak pikir mana dimasuk sekarang kebanyakan umat dimasuk sekarang berjanji-janji oleh babu sembahyang di tahun kampungku di bulan akan datang menanti kami nantu beratuk pulang berjanji lewat la ilah lelakan laraku badan terpanggang pikir mana oh saudara ada pun kasih bagaro oleh badan pun kasih kebetulan haraku kasih halai katola masudaro katiko kasih anela katampenanku di tampelah anta bamano ayo kampe kasih ka amal dan iman di dalam kubur jadi kawan ayo malaikat ayo malaikat menanti kiamat didatangkan Tuhan hari kiamat menunjukkan launya tiba dan di malaikat sugiro menjawabkannya apa-apa nanti bu melampau titiannya padiaro istirahat mustaqim titiannya selamat badan masuk sarugo kebanyakan umat di mana begini balabi benar mencari piti indah di kana oh itu kamati nyosaku salang indah kembali nyawaku butuh jawab diganti
hidup kalau kita sampai mati. Tiga wala sejuk kapan orang beri kainan putih indah baragi. Tiga halainya saja indah baladi. Berton namanya sakit nam mulia awan nampai ayuran mulia itu ada pengajian sakian sakian unu di kami badu sinar barapi di mongko bersama sebagai pembukaan di kami badu pembatang lepie atamu tiba itu nyobana di mongko bersama sebagai tuan rumah kan jadi jual atau sebagai sambungan lain dan putui jago putui bersambung di mongko bersama itu eloknya saya sakatu bari di piku bersama di piku sorang ada belia inci matu nene kini nyari lalaru do malam di pandang matu nene mana pinonton kini bertambah larang bijo bertambah berkumpul akan tampilan kona nene acara marapulai doan adaro kenduri ikonem monyo ditambahkan nyawin monyo lasamo hadir basamo samo nene adonan tuo adonan modo adoy unyil lagi pandang lado mato kalau kanda ada salero dan tuyo depan lain pulo kalau dekanda ladenan tu pengajian bananan detaraso kalau yo kanda na mudo dan tuyo ini ramasero tapi kalau kandanan kete agak balai yo dekanda anyo lado ladenyo dola cukui jogo yang kapalo samo di bari denyo kanda nande kana tiku nalatigonyo jangan sampai anda yo delewat kana kesempatan niyo nanda elo onangku sari nande batamu nan jarang bananan baso iya capek malah datang baso kira yang datibo biar datang maona datang nalajoto biar datang jo oto sedan walau datang jo oto puso biar ba oto ladenyo kidang walau oto ni santeano biar datang dan jo expander walau datang jo pasero biar ba Honda la Supra biar de Honda Tornado biar Honda nyola RX biar yo de Honda Kimco walau datang ba Honda Tiger walau nan Honda de Megano biar punyo de Honda Smash atau Honda yo de Tornado biar sedang berjalan kaki atau memakai sepeda untuk atau datang iyo nanjo NMAX nanjo PC ekyo atau puno walau datang jo Honda Matic nan ba mere iyo nan de pario biar datang dari ganti walaupun datang dari gandung biar dari lade muler yang lah hadir bana di malam nangko biar dari maler yang datang lade nyupulo walaupun datang dari bandar gadang semua hadir lah kaini nangko walaupun datang yo dari kasih walau datang dari muaro biar dari lade balai mungkin lah datang denyo pulo walaupun dari yo parumahan dari
kami tabiak aduh pulau. Datang dari lade malalu, kinilah hadir Muhammadilah de Mangkuto. Walaupun datang dari malalu, iyo de pada itu pulau. Terima kasih banyak-banyak, kami ucapkan terima syukur atas mana de undangan. Dosana yo dengan saudara. Dapilah di malam kini kita nande para tamu. Di acara alik yo marapulai dengan anak adaro. Kami ucapkan kepada de pasangan onde marapulai o anak adaro. Semoga iyo de menjadi keluarga sakinah mawadah warahmah de anda anyo. Laisa iyo nande sakato hidup rukun de anda anyo. O de bau ajo tabiang de kadun ladunyo. Osana de manyana Kadunyo de anda anyo. iyo sarangku ada sadayu oba iyo de muaro. Osana ilia yo de samudia onani yo kaduonyo. Sacio iyo de baaya ngana sadanciang iyo bakasio. Bare nani yo lan sapi kuanan de kadun ladunyo. Mari nanti yo samo di pintu dengan samo pulo di jinjangnya. Ko ada nostalgia nalamu buang saja yo jauh kasano. Ko ini dalam yo denyo happy. Ko ada mantan lamu obiya nanggati walaupun ada jando elo apu yo de nomornya konda agiakan kaponco amu. Amugang nostalgia dengan lamo, nostalgia baru di anda anyo. Iyo ba itu dalam membangun rumah tangga yo nasa iyo. Semoga iyo ba umur panjang rezekinya nak yo murah jo. Kok jatuh inyo yo de baladang hasilnya balik de bagando. Kok nyampang inyo yo de batarana kapu agapu yo tarana yo. Kok jatuh batanarana kambing tiok barana yo kembali mo. Kok jatuh matarana iti atalua iti anyo sagadang kapalo. Kok jatuh babara ladenyo lado, merah-merah buah de ladonyo. Kok jatuh inyo lade manggale, iyo bali yo nan la isu anyo. Ota bali ladinan murah, ladi maha tajuanyo. Iyo ba itu yo nala doa dari yo kami tukang curito. Nyampang nanti yo de papara hasilnya balik pede bagano. Kok nyampang de pana para alado merah-merah buah ladonyo. Kok nyampang de pana para abawang kadang-kadang buah bawangnya. Kok nyampang de para ataruak panjang taruaknya tiga itu. Kok jatuh babara ladenyo tomat hasilnya bala puso-puso. Iyo de sini moga de bahagia sampai anak iyo de cucunya. Begitu nani yola mela doa dari ne tukang nande curito. Semoga mendapat yo keturunan anak soleh nan saratu yo soleh ayo. La berbakti yola denyo bana nane kapado orang tua. Itu nala doa dari tukang yo de curito. Dari sinar lebar pila di mungkula de basamu. Iyo kini hari lalari ila de batambah malam jo. De batambah la denyo malam la de batambah la denyo sero. Allah kini hibur iyo pinonton ala de basamu. Lai supayo lai na sanang supayo na namanya lero. Iyo ganda ala de nana tu. Ode kami la de iyo taratu.
dan tu jo irama sero ayo irama padang pasir jejo padang pasir menepaskan agama ada iyo nyo jamil lenam bunyo da iyo kajo tetapi ulade kami de kami balai negara ini iyo tapi iyo nyo dulang anan jogi liam da iyo kapal salim wa salim ya rabbi ala nabi sayyidina muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in ya sayyidina Umar Utsman Ali Abu Bakar sahabat Nabi Siti Fatimah binti Rasuli Nabi Muhammad junjungan kami Siti Fatimah binti Rasuli Nabi Muhammad junjungan kami Ya Maulana ya Habibi nantilah kami kemudian hari Ya Maulana ya Habibi nantilah kami kemudian hari Kalaulah tidak engkau menanti beri sobat ya Habibi Kalaulah tidak engkau menanti beri sobat ya Habibi Sayyidina Umar Utsman Ali Abu Bakar sahabat Nabi Siti Fatimah binti Rasuli Nabi Muhammad junjungan kami Siti Fatimah binti Rasuli Nabi Muhammad junjungan kami Ya Maulana ya Habibi nantilah kami kemudian hari Ya Maulana ya Habibi nantilah kami kemudian hari Kalaulah tidak engkau menanti beri sobat ya Habibi Kalaulah tidak engkau menanti beri sobat ya Habibi Yo irama sanjungan Nabi lah dari sinar barapi sebagai sambungan lah cerita sirekan kami yaitu Pana Arjuna orang nyobari ini to kanan nenek kalarikan kita Pana Arjuna de orang paribanamun tolonglah sambung sasudaiku ada ranca ajolla gula dan sero disabia bakana bairama de nyodu inna pariyama la de bata buila de namonyo arifin de namonyo de karajo inna barapi la banda pulo layangku de kami malai de caronyo jo tapi dula ai goyang de kapalo samola di bari la di mungkula de basamo apa kadayo sina boromala apa kadayo sina boromala sayok nalapata maraukan dalam garam sayok lapata maraukan dalam garam sana babadi salari buana sana babadi salari buana
kami la babane maharu ujo parangina kami babane maharu ujo parangina wale sabala sabala si bayang serai hari lalaru kandu tengah malam hari lalaru tengah malam aku ado kato de kami kini tagajai sakit usah dosa menjadi dendam sakit usah dosa menjadi dendam sana pangapun padina tu kini sana pangapun padina tu kini ambillah kabania banamo sini latia bega ambil yo de kabania banamo sini latia bega Lesatio ari dusana kami kamari oh salakio ari kapaninggahan mencari bini banyak orang awak mencari di tanggili yang garan nolak tanggil yang lasangai mahanam naragonyo garan nolak tanggil yang lasangai mahanam naragonyo omin tu orang cak kominan tu sabana santi tibo dia tak pandai tulis baca tibo lah dia tak pandai lah tulis baca itu jo irama minang dari kami lah de badu dari sini lah de barapi lah di mungku lah de basamu iyo sayang lo sakit lah di bari di sanjonangko di daerah pernikahan lah di rumah lah tanggonangko iyo kini lah di bari kanda nasi unyil di bari malam nangko oh karano unyil raminyo di hari sanjo kalau lah di tengah malam lah banyak